Joshua a lian 18. Shiloh ah leitang hawmna. Tua ciangin Israel mihon buppi Shiloh ah kikhawmin tua lai-ah kikhopna buk lam uh a, amaute mai-ah gam zawhsa in om hi. Israel mite lakah gam a kipia nai lo minam sagih om lai hi. Tua ahi ciangin Joshua in Israel mite kiangah, Topa na pu na pate uh Pasian in note hong piaksa leitangah pai-in na luah ding uh bangtan vei zekai lai ding na hi uh hiam? Minam khat panin thum ciat hong pai unla, amaute va kuankhia-in, vaksuk vakto-in amaute luah dinga ngaihsutna tawh a leitang omziate hong gelhin, tua ciangin kei kiangah hong ciah ding un, amaute ka sawl ding hi. Amaute in seh sagih in khenin, leitaw lam ama gam mahah Judah om suakin, Joseph innkuante leilu lam amau gamah om ding hi. Note in leitang khen sagih in hong ciamteh unla, na ciaptehna uh him un, kei kiangah nong paipih ding uh hi. Tua ciangin keimah in Topa i Pasian mai-ah note ading ai ka san ding hi. Levi mite in note lakah tan nei lo hi. Bang hang hiam cihleh Topa siampi nasepna pen amau luah ahi hi. Gad, Reuben le Manasseh minam a langte in Topa nasem Moses in amaute tungah a piak ahi Jordan nisuahna lam gal khatah amau gam ngah khin zo uh hi, a ci hi. Tua ahi ciangin mite a kuan uh hi. Leitang a ciaptehna a gelh nadingun Joshua in a pai mite thu pia a, vaksuk vakto-in leitang ciaptehna hong gelh unla, kei kiangah hong pai kik un. Tua ciangin Shiloh mun Topa mai-ah note adingin ai ka san ding hi, a ci hi. Tua ciangin mite kuanin gam sungah paisuk paito-in khen sagih suahin tua gam a khuakhua-in a ciaptehna uh laibu khat sungah khum uh a, Shiloh giahphual a Joshua kiangah amaute hong pai uh hi. Joshua in amaute adingin Topa mai Shiloh ah ai sansak hi. Tua ciangin Joshua in amau tan ding ciat Israelte tungah leitang a pia hi. Benjamin a kipia gam. A behbeh tawh kizui-in Benjamin minamte ading aisan hun hong tung a, amau tungah a kipia gam pen Judah minam le Joseph minamte kikalah hong kia hi. Leilu lamah amau gamgi pen Jordan panin kipan a, Jericho leilu lam liangko ah paito-in, tua panin mualtung gam nawkin nitumna lamah pai a, Bethavar sehnel gamah a tawp hi. Tua lai panin gamgi in Luz lam manawhin, leitaw lam manawhin, Luz Bethel a kici liangko ah pai a, Beth Horon nuainung leitaw lama a om mualtung a, Ataroth Adar khua ah paisuk hi. Tua ciangin mundang manawhin gamgi pai a, Beth Horon gal khat leitaw lama om mual panin nitumna lampang leitaw lamah kihei a, Judah minamte a ahi Kiriath Baal, Kiriath Jearim a cihna ah a tawp hi. Hih in a nitumna lampang piangsak hi. Tua ciangin Kiriath Jearim mong panin leitaw lampang kipan a, Efron lam Netoah luite ah gamgi pai hi. Tua ciangin Rephaim kuam leilu lam mong a om Hinnom tapa kuam a kimuhna mual a gamgi ah pai hi. Tua ciangin Jebus mite gam liangko leitaw lam Hinnom kuam ah paisukin En-rogel ah paisuk suak hi. Tua ciangin leilu lam manawhin kawi-in En-shemesh ah paisuak a, tua lai panin Adummim kahtohna gal khat Geliloth ah pai a, Reuben tapa Bohan suangpi ah paisuk hi. Tua ciangin Beth Arabah gam liangko leilu lamah paisuakin Arabah ah paisuk hi. Tua ciangin Beth Hoglah gamgi liangko leilu lamah gamgi paisuak a, Jordan mong leitaw lam cituipi dawk leilu lamah a tawp hi. Hih pen leitaw lam gamgi hi a, Jordan in nisuahna lampang a gamgi piangsak hi. Hih pen a behzui-in a kimkot ah a gamgi in Benjamin minam luah ahi hi. Tu-in amau beh tawh kizui-in Benjamin minamte khuapite in Jericho, Beth Hoglah, Emek Keziz, Beth Arabah, Zemaraim, Bethel, Avim, Parah, Ophrah, Kephir Ammoni, Ophni, Geba, khuapi 12, a khuaneute tawh ahi hi. Tua ciangin Gibeon, Ramah, Beeroth, Mizpeh, Kephirah, Mozah, Rekem, Ipher, Taralah, Zela, Helef, Jebus, Jerusalem a cihna, Gibeah le Kiriath Jearim, khuapi 14, a khuaneute tawh zong ahi hi. Hihte pen a beh tawh kizui-in Benjamin minamte luah ahi hi.